Sentru saúde sira iha kapitál Dili rejista moras ISPA ho númeru aas. Diretór Saúde Munisípiu Dili informa, bazeia ba dadus ne'ebé aprezenta husi kada sentru saúde iha kapitál Dili, hahú husi faze dahuluk to'o faze daruak iha tinan ne'e, moras ISPA Kameer mak rejista aas liu kompara ho moras sira seluk. Aleinde ne'e, iha mós moras seluk ne'ebé mak rejista ho númeru boot, mak hanesan diarreia, pneumonia no varisela. Entaun moras ne'ebé ke aas liu maka iha ne'e iha ISPA ka MEAR sira. Ne'e mak barak liu. Iha kuarter primeiru iha 39 mil, iha kuarter segundu iha 30 mil. 30 mil. Depois, tuirmai mak diarreia akut ka moras TBN. Iha kuarter primeiru iha 7 mil, iha kuarter segundu iha 4 mil. 4 mil, depois mai seluk maka pneumonia, varisela, fever, ohin sira-sira ne'e mak moras sira ke tuir iha kada sentru saúde. Aleinde ne'e mós iha pasiente balun ne'ebé lakon vida tanba moras dengue, tanba moras dengue la'ós afeta ba labarik de'it, maibé ema boot mós bele hetan moras ne'e. Tanba ne'e Diretór Saúde Munisípiu Dili promete sei fó orientasaun ba sentru saúde sira hodi fó formasaun ba komunidade nune'e bele halo prevensaun ba moras dengue. Buat ida dengue ne'e la'ós mai haree de'it ema ki'ik. Kuandu dengue ne'e, ita naran tata de'it, atu boot, atu ki'ik. Maibé maioria mak idade 4, 15, maioria. Mas boot sira-ne'e hanesan iha ida rua. Atu saida mak ita atu halo. Komunikasaun ita la'o nafatin. Abate saúde ita la'o nafatin, edukasaun promosaun saúde. Para oinsá mak bele educate nia komunidade. Para bele moris saudavel. Tuir dadus hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Juñu ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista kazu moras dengue hamutuk 480, husi númeru ne'e pasiente na'in-rua lakon vida. Teotonia Neto, GMN.